Specijalno za mališane sa opštine Rakovica organizala je ovaj festival čarobnih junaka. Pozdravim ispred Centra za kulturu i obrazovanje Rakovica. Ovaj dečiji festival junaka organizovala opština Rakovica u saradnji sa Centrom za kulturu i obrazovanje. Želimo da provedete ovaj lep dan ovde sa nama i da se priključite našem štandu Centra za kulturu gde delimo besplatne ulaznice za premijeru večerašnje dečije predstave u 17 časova. Mi se ne rugamo. Hvala još jednom i uživajte. Hvala, Marija. Jesmo spremni, drugari? Heroji dolazi iz uvedenja. Sa školom centru grada. Idemo dole. E sad ovako, sa svojim drugarem se dotakli čemu. Pa druga strana. Idemo dole. 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자. A da vidimo kako izgleda balerina. Kako izgleda balerina?